Meunan jaga teungeut tu'oh leueh watée taéh malam, jaga teungeut tu'oh watée beutôi. Langsung ay yazkurallah, beuingat keu Allah. Dalil jih feureuman Allah Ta'ala, "Wasabbih bihamdi rabbika hina taqum." Bertasbih olehmu dengan memuji Tuhan kau di ketika kamu bangun. Watée tabeudôh langsung tasbih. Geutanyoe kadang meudoa beudôh hana jeuet. Malée ngon awak nyang jak beulat TK kadang. Aneuk miet nyang kèk-kèk nyan. Iwoe tanyoe meurunoe doa pajoh bu, "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar." Geutanyoe bak ayah yue guru, mak ka hanjeuet, yue jak bak ayah, bak ayah pih hana jeuet, jak bak mak tadi. Hana pane na ingat, watée jeuet bu ingat nyan alasan. Padahai hana jeuet, hai mak, doa na jak awai. Laju ka geupeugah laju na, "Bismika Allahumma ahya wa amut." Dia kan laju bismika Allah. "Bismika Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is." Mubalek-balek geutanyoe, alasan jeuet keu nyang ladôm ka lheueh jeuet, watée takheun bak droe timang nyang ladôm keupeue hana jeuet. Maka geupeugah, "Wasabbih bihamdi rabbika hina taqum." Ban tabeudôh, peue takheun? Takheunlah, "Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur." Nyan doa tabeudôh. Geutanyoe pane peugah lé Allah Taala, hana beudôh-beudôh. Ban jaga alhamdulillah. Brat pujoe keu Allah, brat segala puji. Itu milik bagi Allah. Allah alladzi ahyana, yang telah menghidup ianya Allah Taala. Ba'da ma amatana. Óh lheueh neupeuwafeuet, óh lheueh neupeumaté. Walaupun maté sugra, meulayeue poh 10 taéh beuklam cot idong u langét hana tathèe droe, nyan maté. Ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Kepada Allah akan takeumbali singoh bandum. Maka ngon awak geupeuudeb lom lé Allah pada singoh tapujoe. Alhamdulillah, itu salah satu zikrullah. Salah satu nyang geuyue lé musannif, ay yazkurallah, dan na dalil lom dalam ayat nyang laén, "Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira wasabbihuhu bukratan wa asila." Wahai ureuëng nyang beriman, uzkurullah, ingat olehmu akan Allah, berzikir olehmu akan Allah akan sebagai zikir yang banyak. Wasabbihu bukratan wa asila, dan bertasbih olehmu akannya Allah di waktu pagi dan petang. Nyan geuyue ban beungoh dan seupôt, malée deungon binatang. Meucicém mantong ban punok manok nyang pat niriek nyang binéh meulasa, ca beuca beutie, beuca beutie ban punok manok. Mai tanyoe kadang hana cukup peugah juga. Padahai nyang geupeugah lé jih, "Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim." Nyang dimiriek. Dicicém laén, cicém. Nyoe hana meudeungoe lé, meucicém nyang hana lé. Meureuka ca-ca beucicém, cicém meunan, dibeureujuek cong-cong, dibeureujuek balée. Caco keudeh watée beungoh sibuk meutasbeh kepada Allah. Rugoe that geutanyoe manusia. Uek manok mata ukai teumpat lima. Aneuk iték lam tima, boh geuliek ma rumoh jih, boh pulan laén lom, laén lom. Mantong cukôp malée. Ban jaga teungeut keu darah di babah, aneuk iték lam tima, boh geuliek ma. Alhamdulillah hana lé. Meurok jih marak that ata nyan. Alhamdulillah, awai ka sering na beuet-beuet, dak ka deungoe-deungoe, aléh inong mantong lé. Karena ka dayah dah lé tanggui. Ka takira dayah lalu mandum. Hingga hana tadeungoe lé. Ataupun mantong nyan, wallahu a'lam. Mudah-mudahan ka hana lé, hana lé, manok teumeunak nyan hana lé. Jameun teumeunak rhah babah beungoh meunan. Di ma ubé raya su, ubé raya, ubé raya su. Nah, mudah-mudahan hana lé, ngon wak seuréng-seuréng beuet hana lé. Keujiek lé geutanyoe ngon makhluk Allah laén malée. Keujiek bék hana umpur cam lagée baroekon ubu-ubu teuka kaya. Cok kek-kek lam blang, kada lom pungkulo. Cok ibadat keudroe. Geutanyoe nyang manusia tan ka ibadat. Malah kadang-kadang na lôn peugah ureuëng nyang malée ngon limpah buleuen. Ngon limpah buleuen malée, kiban malée. Masa Nabi Daud alaihi salam teungoh neubaca kitab Zabur, lewat ulat mirah ulat lam kitab. Lôn makna ilôn limpah buleuen, bukon na ulat laén, wallahu a'lam. Karena bak tanyoe inoe dan aku ulat mirah, nyan dunia nyang na tinggai, keunan bayar limpah buleuen. Hireuen tahe Nabi Daud, geuilham lé Allah Taala bak limpah buleuen, na meutuléh lam kitab Mukasyafatul Qulub karangan Imam Al-Ghazali. Geuilham lé Allah Taala limpah buleuen, fa antaqallah, maka mengucap, berkata-kata ianya ulat mirah, "Ya Nabiullah Daud, wahai Nabiullah Daud," keuhireuen lé gata, adak lagée nyoe, lagée nyoe lôn, fa alhamallah, neuilham lé Allah, ilayya, keupada lôn, untuk lôn ucap mulai beungoh sampoe seupôt, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Aduh, 1000 goe. Hai tanyoe kadang-kadang begitu. Meunyoe na, 300 goe nyan. Hana wala haula. Watée meuteumé, subhanallah, subhanallah. Tagabong lé 300, 300, jeuet 300 goe. Peunoh, hana wala haula. Maka hana yum geutanyoe ngon limpah buleuen nyan. Di limpah buleuen nyan watée malam, meuseulaweuet keu Rasulullah 1000 goe. Meunyoe tiak geuham jih, nyang brok that-that geutanyoe. Geutanyoe mulom bak Nabi Daud, ya Nabiullah Daud, ilôn nyan, ilôn peue nyang jeuet lôn cok ijazah bak droe. Peue na wirid droe nyang jeuet lôn cok ijazah. Malée. Mandum Nabi Daud malée ngon geutanyoe. Nyang peureulée na peugah ngon seuluruh makhluk Allah. Sigoe-goe geubuka hijab lé Allah. Bak até-até manusia ka batat that-that. Icok sie leumo watée sie ka meurumpok lafai Allah. Ngon deuh teubayang bahwa binatang nyan juga ibadat keupada Allah. Watée takalon sigoe-goe lam boh tomat ka meutuléh lafai Allah, ngon teurasa lam jiwa teuh dum mak tumbuh-tumbuhan beuzikir keupada Allah. Maka brok that geutanyoe hana yum sagai-sagai lalée abéh. Kembali kepada kitab, itu tugas yang pertama ban peuuek manok. Ban peuuek manok, hai abu hai, hai teungku hai, wal ayyazkurallah, tugas ta berzikir kepada Allah, meunan jaga. Yang kedua, tatôp aurat. Nah, yang kedua, tapeugah, tatôp aurat. Dalil jih feureuman Allah Taala, "Ya bani Adam, khudzu zinatakum inda kulli masjid." Ambil olehmu, jadikan olehmu akan perhiasan kamu di ketika tiap-tiap masjid. Nah, beudôh rumoh dan jak masjid, lam seupôt teuju tajak. Hai Nabi, ilôn meunan kan hana lôn jak. Kadang-kadang ureueng manok kayèe, sikrek, dipeugah nyoe, jak peugah aneuk agam lé keudéh. Ya, hana jih dan na tugas lôn, na keuwajéban, kan hana lôn jak. Neujak manok-manok suboh u meuseujid. Keupeue? Geuék saksi lé Rasulullah. Asoe syeuruga adalah lam seupôt kilip ban peuet manok jak meuseujid. Nyan asoe syeuruga. Saboh hadis khusus keu ureuëng nyan, han tatem. Geutuléh lam hadis laén, ka han tatem jak keudeh meuseujid, di rumoh neujamaah. Di rumoh neujamaah, kiban di rumoh tajamaah, tapeudong jamaah. Meunyoe geutanyoe hana taseumayang jamaah, rumoh geutuléh munafék. Kon hana seumayang, hana ék jamaah, hana seumayang beurjamaah. Geutot rumoh lé Rasulullah keu ureuëng munafék kareuna han geutem jak seumayang jamaah. Man kon bék tubat angkatan nyan geutanyoe. Hana ureuëng laén. Tapakat dong rumoh. Tanyoe dong imeum. Nanti ureuëng manusia adék bayeue. Lung-lung meuseujid, tapakat dong man nyan, tapakat dong. Jibeudôh bandua, hana seumayang. Nyan meunan. Serendah-rendah perhiasan yaitu menutup aurat. Serendah-rendah perhiasan tatôp aurat. Bék tanyoe watée geukheun perhiasan, thok mu, thok gleueng, thok nyoe, thok jih. Pakaian barô kon. Tutôp aurat. Nyan ka kira geutanyoe tugaih keu ban tabeudôh cit, dua boh tugaih nyang geuyue lé Allah ban bunoe ka talakukan. Seudangkan nyang keulhée, itmamul wudu. Taseumpurna wudu lam watée bék poh 7 barô rugoe. Lam watée rugoe. Bék ka poh 6 barô rugoe. Sabe-sabe seupôt lam rumoh tu. Lagi-lagi rumoh-rumoh lôn, rumoh bantuan. Sabe-sabe seupôt. Nyang maté lampu sabe uroe. Nyang ban ukuran di rumoh nyan. Ha. Nyan tu bék tapiké teuseupôt lam watée lawai. Toh watée suboh. Tabeudôh. Meunan cit watée-watée seumbahyang laén. Taseumpurna wudu lam watée lawai. Dalil jih feureuman Allah Taala geupeugah dalam Al-Qur'an, "Ya ayyuhalladzina amanu, idza qumtum ila shalah." Apabila kamu berdiri pada salat, "Faghtasilu wujuhakum," jurah muka. Sampai tu habéh ayat, marafiq rijlain, rhah dua gaki. Geuyue wudu muphom bahasa laén. Muphom bahasa geutanyoe nyang laén, geuyue wudu. Maka beudôh lalu awai, tatôh wudu nyan nyang keulhée tugaih. Nyang keupeuet, geuyue sempurna seumbahyang lam watée. Beu lam watée. Bunoe wudu lam watée, bunoe seumbahyang lam watée. Dalil jih feureuman Allah Taala, "Inna shalata kanat 'alal mu'minina kitaban mauquta." Seumbahyang teuhadab ureuëng mukmin adalah kitaban, tugaih atau ata nyang geuwajéb lé Allah Taala, mauquta, nyang geuboh watée, yakni fardu nyang difardukan, muaqqatan, meuwatée ka maklum, makluman. Ka meudit poh padum, ka meu'oh jeuem, bahasa geutanyoe meunyoe tapeugah ngon lagée takrif Arab, watée tabeuet mantong. Duho, teugeulincéng meusireuk mata uroe, sampai beubayang dua Mesir. Nyoe watée tabeuet mantong. Uroe nyoe meunan tapeugah laju, meunan poh 1 luho, ureuëng teuntôh lawét nyoe nyang ka tamong watée. Ngon jeuem mangat tapeugah, daleh jinoe, kana azan rata-rata sagoe lam watée taseumbahyang. Beu lam watée, awai watée, nyan mudah rezeki. Hai Abu, peureulée mudah rezeki, seumbahyang beu awai watée. Beuteupat watée, tadahulukan ata keuwajéb lé Allah keutimbang ata pribadi droe. Geutanyoe le nyang peureulée tugaih droe. Le tugaih ureuëng laén nyang hana meubutuhkan keutimbang ata Allah Taala nyoe. Brat that-that tantang peunteng bos, brat that-that tantang peunteng jamé, brat that-that tantang peunteng buet-buet, buet ka buet laén. Keutimbang ata Allah Taala keuwajéb. Nyan teuntu meunyoe geutanyoe brat that-that leumo brat, brat that-that leumo deuek, keutimbang droe, brat that-that, brat that-that, brat that-that, ngon bos, brat, brat. Nah, kadang-kadang, nah, cit jeuet siat teuk, teutapi Seumbahyang nyang jeuet keu ateueh ketimbang buet. Ka salah. Maka meunyoe taté, lheueh sigohlom seumbahyang suboh, tabeudôh seumbahyang sunat qabliyah dua rakaat. Lheueh seumbahyang sunat qabliyah, takheun, "Ya ayyuhallazina amanu, shallu alaihi wa sallimu taslima. Labbaika Rabbi wa sa'daika. Allahumma shalli shalatan kamilatan." Sampai habis. Kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bihil uqad wa tanfariju bihil kurab wa tuqda bihil hawaij wa tunalu bihil raghaib wa husnul khawatim. Labbaika Rabbi wa sa'daika. Tujuannya, Allahumma shalli shalatan kamilatan. Oke. Meuklé lé Allah Taala keu geutanyoe peumahaman atau ileumèe-ileumèe nyang han jeuet geubri lé Allah Taala. Teuntèe abeuet bangai hana meu'oh ba, na nyang tadeungoe tuwoe nyang hana jeuet-jeuet geubri jeuet lé Allah. Leubeh-leubeh geutanyoe nyang ka tuha-tuha nyan ka bagah tuwoe-tuwoe. Ka bagah tuwoe-tuwoe. Maka watèe sunat qabliyah nyan taba ayat, rakaat peurtama Alam Nasyrah, rakaat dua takheun Alam Tara Kaifa. Han geubi paleng reundah peunyakét, han geubi teusut reumbông. Paleng reundah. Dan jai peunyakét-peunyakét laén nyang geubri. Sigohlom azan, awai jaga, seumayang sunat fajar dua rakaat. Oh, nyang ka sigoe, dua rakaat. Sunat fajar dua rakaat. Tatuwoe lôn raya. Geutuléh lé Allah Taala 1000 keubagusan, geuhapus 1000 keuburukan, geuangkat 1000 boh darajat. Nyang meunan, tabeudôh bahwa jai that-that hikmah. Oh lheueh seumayang suboh wirid hana ék-ék. Ka meunyoe ék taduek wirid sampoe teubiet mata uroe, nyan ka jaminan syeuruga. Taduek beudôh-beudôh nyan. Sampoe teubiet mata uroe. Teubiet mata uroe ka jeuet, kadang-kadang sebelah, duha dua rakaat. Dua rakaat seumayang duha, bandengan jih lagèe haji dan umrah nyang makbul. Dua rakaat saja. Soe nyang meubeukalan, ma kanu yudimuna, senantiasa mereka itu yang berbekalan oleh mereka itu akan selalu duha, kutiba, dituliskan baginya akan surga. Wajib surga. Beusabé-sabé, bèk tinggai. Tadi lôn pèk-pèk, teuka lôn leumbot beutuju. Bèk lé mayum-mayum. Lôn wajib berdoa jai. Ingat ibu doa kaya teuma indah rezeki. Wajib nyan tayue keudroe, tapreh kadang ada tapreh. Meunyoe lagèe nyan, meudoa nyan. Alèh nyan ka hai doa jak alèh. Hidup doa dah. Dulu Quran tu, lôn wajib seumayang duha. Nyan hana kuat deungon lôn peugah, nyoe nyang cukup mudah. Huwallah, huwallah, huwallah. Nyan tok. Alèh tajak, alèh hawa, alèh kupi, bak keudè tak cium tajak lagi. Bak abah tu jiran aja. Huwallah, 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 huwallah. 77. Neubuka hijab lé Allah Taala, ata-ata nyang gaéb bagi geutanyoe. Sehingga meutamah taat, meutamah taat kepada Allah. Deuh nyang gét, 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 gét deuh lagi. Nyang ka hana tanyong diri. Dan le that-that hikmah huwallah, hana mungken mudah-mudah nyan ka lhèe saboh. Jai that-that. Meunyoe takalon dalam Tazkirah Aulia, pernah geupeugah, nyan untuk menguatkan saboh-saboh negara, untuk menguatkan saboh-saboh keluarga. Le that-that dan laén. Maka nyan nilai mantong huwallah satu. Maka hana hék. Buka sebelum ini. Nyang keulimong hai Abu hai, tugas geutanyoe ban tu'oh amanah, beuaman deungon janji Allah. Bèk usah. Ata ka geujanji lé Allah, bèk usah. Peue ka geujanji lé Allah? Fi sya'ni rizqi, pada sya'an rezeki. Karena geujanji lé Allah Taala dalam Al-Qur'an, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Tidak ada kepada dabbah dalam bumoe kecuali wajib di atas Allah itu rezekinya dabbah. Ubena nyang meulata-lata, nyang meujak-jak ateueh rhueng donya Allah, neukuat neubri rezeki lé Allah, neutanggong rezeki lé Allah. Kalau na maté nyoe. Man tugaih geutanyoe tauseuha. Bacut. Brat that pih. Useuha ala kadar. Nyoe keuh Abu Keuni, Abu Krueng Kalé jameun. Lôn deungoe nibak almarhum gurèe lôn pun. Hai aneuk meutuah, pabila tawoe u gampông, tamita bak manèh. Tapeugöt balèe, tarumoh buet. Keu rezeki tagantung lam awak. Itu. Watèe jeuet rezeki pisang wak nyan hai takok. Meunyoe hana jeuet rezeki hana peugah. Meunyoe jeuet rezeki pisang wak han tép hai kok. Geukalon putôh badan, saboh jalur lam putôh badan. Ikeue dayah payah pati ka han ék boh. Tahu tak? Pisang kleueng nyoe penuh ikeue pisang kleueng. 800 boh isi pisang kleueng, lhèe nam peuet boh Honda iba nyan, seupôt ka teupeu kabeh. Nitho ibuka dum lé ureueng muka dum, tak jalan untuk peuhak. Hia manok 70 kilo habéh. Tak ék bak diploma, berusaha rumah lé guru dayah. Abi nyoe, tak jalan 70 kilo lah guru. Hia manok kami. Dia manok, mandum na keulieng-keulieng leubeh 70 kilo dia. Geubuka jajan galak, asai buka peunoh. Watèe jeuet rezeki, kan ureueng laén buka nitho. Nyang inan jalan nyan, kalau na guru troh badan. Mak ni, dia dah apa, biar dulu jalan hanya orang dalam gang, deh. Dah bacut na ureueng inong troh badan, untuk raya. Nyan tiga nyan hak troh. Watèe jeuet rezeki, maka geupeugah lé Abu Krueng Kalé keu rezeki galak sang wak ikeue padub boh isi. Meunyoe watèe geubri bèk na ureueng keunan nyang lom, alasan geupeugah bak gobnyan kitab hana keunong karbét. Tapi ka lheueh ubena saboh keucamatan Jambo Aye ngon Baktiya, jak bloe pisang di keu adék Bayèe nyang keunan bak keudè. Inan pisang hana keunong karbét, alasan beuôk sagai. Geupeumasyhur lagu lé Allah, pisang hana keunong karbét. Itu keunan nyang lom mandum. Meunyoe hana Nabi reudah pu aneuk. Man dua boh keucamatan nyang lom, kan hana ék lagi watèe bunoe aneuk. Nyang ka lheueh Bayèe mantong, hana jikurong peugöt, hawa deungoe sigoe-goe. Nyang watèe jeuet keu rezeki. Meunyoe hana jeuet keu rezeki, meuh-meuh tapeugöt, hana peulihat. Peue nyang na guru? Watèe diuji lé Allah. Nyang keunam, qanaah, peue mantong biqasmillahi ta'ala, peue mantong ka geubagi lé Allah. Karena firman Allah dalam Al-Quran, "Nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil hayatid dunya." Kamoe bagi di antara gata-gata mandum kehidupan dalam cara udép dalam kehidupan dunia. Maka bukan akhirnya memang guna dari posisi Allah. Nyang na sagai bacut lé geutanyoe hana geupeuteutab lé Allah Taala nikmat bak saboh-saboh kawöm, bak saboh-saboh manusia, bak sidroe-droe manusia, bila seandainya hana syukur keu nikmat nyan. Tetapi bila seandainya syukur kepada nikmat nyang ka geubri, janji Allah lam Al-Quran, "La azidannakum," terutama, "La in syakartum la azidannakum." Terutama. Teuma meunyoe hana tasyukur, nyan artinya, "Wa la in kafartum inna adzabi lasyadid," janji Allah. Maka jai that-that nikmat bak ureueng kaya. Jai that-that nikmat bak ureueng kaya hana tathèe ka teukurong. Ka jeuet ureueng nyang paleng gaki. Pakon? Karena hana geusyukur keupada nikmat nyang geubri. Hana rhot geunafakahkan bak teumpat nyang geuridha lé Allah, Salah satu syukur pada nikmat nyang geubri lé Allah, roh tapakék bak teumpat nyang geuridha lé Allah. Han, roh meuboh-boh sagai, meujak-jak bak-bak dunia.